Duh, badan nggak enak banget ya. Siapa yang malam-malam ya? Lah, lu ngape? Dibungkus. Lontong. Banyak lagu. Kal, gue lagi meriang nih. Ah, lu palingan meriang gara-gara nonton bola doang lu, buat taruhan. Tobat bego, tobat. Mati lu ntar lu. Lo, tadi malam siapa yang menang? Ampun, onggoy, onggoy. Lagi-lagi meriang begini, masih mikirin taruhan. Tobat lu, tobat lu. Mati lu. Ya iyalah, ini masalahnya duit. Gue lagi taruhan sama Buki 20-20. Timbang 20 aja. Aduh, Mana sini duit taruhannya? Buat apaan? Apaan pegang? Udah sini. Mana ini? Nah gitu. Nah ini lu tunggu sini dulu. Mana? Gue lagi ada niat baik nih, pengen beliin lu makan malam. Lu tunggu sini bentar, ntar gue balik. Tunggu. Duit mana tinggal segitu-segitunya lagi. Ntar gue pakai apaan ya? Aduh, malu dah. Aduh. Lah. RW. Halo. Apa we? Oh, enggak ada kerjaan gue. Oh, iya. Udah tunggu situ, we. Ini kesana meluncur, we. Oke, sip. Iya. Ribut banget RW. RW ngomong kagak nyucus. Nyuruh-nyuruh. Lah. Le. Lo mana, Le? Le. Sini, balik. Lo kemana pergi? Sini lah. Nih tolongin gue. Beli nasi di sono. Warteg Maijah. Jalan sendiri aja ngapain? Nih. Gue lagi disuruh no ke rumah RW. Aku mau ngapain gue pakai disuruh ke sono. Udah lo tolongin gue dulu ngapain? Buru tutup ntar tuh warung. Iya. Di berapa nih? Lu dua. Ntar kembalinya ambil buat lo. Rugi-rugi deh gue. Kembalian. Duitnya pas nih. Udah sono buruan, lu kalau disuruh ngelawan aja bingung banget gue. Ntar gue tunggu Iya. balik. Udah cepet sono. Ntar gue tunggu balik. Iya ribet amat lo. Bingung banget anak muda sekarang kalau disuruh orang tuaan lawan aja. Lagi RW. Kagak ngapa-ngapa disuruh gue mainnya. Lo mana le? Kita mau beli makan. Tapi kok kagak balik-balik. Aduh, samperin aja. Yang lagi dibalik nih orang. Aduh, bingung. Kencing lagi. Gimana nih gue? Situ aja. Colek, buat apaan tuh? Masih bungkus tuh. Wah, udah nih, lumayan. Bang, Lo ngapain? Meriang gue. Obot meriang. Gara-gara begadang malu gua. Lo sih nonton bola mulu. Mau jadi bola cita-cita lo. Jadi pemain bola lah, Bon. Mana ada orang cita-citanya jadi bola. Enggak-enggak aja lo. Terus lo mau kemana, Bang? Lagi meriang pakai acara keluar lagi, bukan diem-diem aja di rumah udah anteng. Gue lagi nyari delau. Lu lihat kagak? Kagak lihat gue, Bang. Gue habis ngambil makanannya oleh nih. Yaudah, anterin gue balik. Ayo udah. Pas banget nih, gue makanin nasi. Ada dua lagi. Satu, gue satu. Yaudah. Lega. Lalu, Nasi bungkus gue kemana nih? Kok nggak ada? Wah. Anjir, abis dah nih gue sama Bang Delo, diomelin. Ah, gue cari juga nih orang. Awas aja kalau ketemu jangan tai bebek. Ini ceramah. Makan nih. Ini buat Siapa tahu sembuh lo. bukain dong. Panjang lah. Apaan tuh? Telur sama kentang. Airnya mana? Oh iya. Wih. Widih. Lu ngapain, Bang? Bungkus-bungkus segala kayak lontong lo. Lagi meriang gua. Habis nonton bola semalam. Oh iya, Bon. Lu tadi lihat orang kagak? Lewat sini, bawa kantong kresek. Kagak, Li. Orang dari tadi sini gua berdua. Aduh, mana itu orang yang ngambil? Waduh. Gawat nih. Terus sengke. Gue disuruh. Tahu nggak kagak? Woi, Le, ngapain lu sini? Nah, kebeneran. Ada tonggoy juga. Emang gua lu pada makan lu? Ada gue. Kenapa? Iya, tadi kan gue nyuruh oleh no beli nasi. Pakai duit yang tadi tuh. Ayo le, ye, sekarang mana nasinya? Jadi gini, Bang. Tadi gue kan ngencing tuh. Nah, terus tuh nasi gue gantung di pagar. Pas gue balik lagi udah kagak ada. Lah terus hilang tuh nasi. Iya, hilang. Namanya juga kagak ada. Yah, lo le, parah bener lo. Terus gimana nih? Ya mau gimana lagi? Paling tuh nasinya udah dimakan sama tuh orang. Ah, elah, si Oleh bloon banget lu. Bagus pakai duitnya tonggoy, bukan duit gue. Tapi jadi kagak makan deh tuh gue. Apa sebenarnya nasib dah. Jadi lo nyuruh oleh buat beli nasi tuh dari duit gua tuh. Iya. Tadi gue disuruh RW soalnya. Makanya gue suruh dia buat beli nasi. Lah, terus lo nyuruh oleh beli nasi. Iya. Ambon katanya ngambil nasinya oleh. Berarti Bentar dulu, Bang. Gue beli air dulu ya. berarti Ngapa? yang ngambil nasinya oleh Ambon dong. Nah, Ambon. Iya, tadi si Ambon ketemu gue katanya ngambil nasi dari Oleh. Bah, madi kipe tuh orang. Sekarang mana tuh dia? Oh tuh, tadi dia mau beli air katanya. Wah, ayo kejar, kejar. Ayo, Codot, jangan kabur lu. Codot, jangan kabur lu. Rasain lo. Emang enak. Nanti bakal gue dah. Nanti gue masih dapat jatah gua.